Tugad túsáid de ceann dar léí tradiisiúnta an deir seaachtainna le garman ar imríocht na créomhacha leabhar láimhe náisiúnta 64. Mícheál de sláán a man trátarachta. I gréibh náisiúnta na mBan 64 cas an champín ratha Martina McMahon le Molly Dag ó Chail Dara. Bhí dúlán mór ribh Dag a chuir si tús má leis an Gaibhland agus dan si garad de Martina sa chéad cluiche. Díogar ní a gáfach fuair Martina ceannsaíochtar an cluiche. Lean Molly ag trid ach ba í ban limaní a bhuaig an chéad cluiche a chúideag duine a naimh. Chuir Martina tús splóideach leis an tarna cluiche agus í go thomláin i gceannas le taspáintas únta gúda. Ní raibh Molly Dag ábalta tacht seach san imirt an gceonna cuidíireachta. Críochnaigh McMahon go láidir chun an créimh a bhuachan tar ríist ar an scór deireadh 15-4. I gréibh na bhar cas Gary McConnell na mí grádatha ag ihre a dó le David Hope ó Íbhálaí. Fuair Hope an ceannas fear ar Tommy Hines sa cluiche leithceannis agus bhuaigh McConnell ar Gavin Buggy ó Loch Garman in ath cluiche leithceannis. McConnell le feiscint ón túsan son, agus for lábhas a gceist i chéad cluiche. Ní raibh aon slí ag Hope é a stop. Bhuaigh McConnell ó chlub aitheanta ceannais na mí an chéad cluiche a cúide go héin. What a shot. Dan McConnell in uachtar sa tarna cluiche. Spáin Hope níos fear agus dhéimseach sé roinn scór na maithe in cluiche a bhí iomaíoch i gcóir tréimh siad. Ach bhí é seo lá McConnell agus thug sin bua leis an corran ag fanacht sa bhíd an tarna bliana sa chéile san créimhte leis ag Brian Carroll go mé. Bhuaigh McConnell an tarna cluiche a 15-4.